Helo, Adam I fi a fi'n garddio fan hyn yng Ngor Slas. A chi'n beth? Yng ngardd yw midi. Dyma le wy'n cael modd I fewn ymlacio, jyst yn tyfu planhigion a llysiau bob math. Fi hefyd yn rhedeg cyfrif Instagram sef Adam yn yr ardd, le wy'n rannu cyngor a lluniau o ngardd i, mwyn ceisio annog mwy o bobl I droi at yr ardd mwyn jyst mwynhau beth gall yr ardd I gynnig. Eleni, rwy'n cydweithio gyda phrosiect tyfu'r dyfodol gyda'r Ardd Fotaneg Genedlaethol Cymru, mwyn dathlu y gorau sydd gyda ni yng Nghymru o'n gerddi a'n gwerddwriaeth ni, mwyn rhoi help llaw I bryfed peillio, I ddiogelu byd natur, ac I ddangos gymaint o ddaioni sydd wrth droi at yr ardd am ein iechyd a'n lles ni. Nawr mae prosiect tyfu'r dyfodol gyda 3 phrif neges. Yn gyntaf, bod yr ardd yno i'n iechyd a'n lles ni. Yn ail, bod yna gyfle I ni jyst dathlu popeth sydd mor wych am ein gerddi ni yng Nghymru. Ac yn olaf, bod angen I ni gynllunio gerddi'r dyfodol mewn ffordd sydd yn cefnogi ac yn diogelu'n bywyd gwyllt ni a'n amgylchedd ni. Felly yn ystod yr wythnosau nesaf, byddai'n rhannu cyfres o fideos byr gyda chi yn rhannu cyngor a tips garddio syml, fel y gallwch chi droi at yr ardd hefyd. Cofiwch cymuned yw garddio, felly os gyda chi unrhyw luniau, cyngor neu straeon hoffech I rannu gyda ni, plîs gnewch ar bob cyfri, ni wrth I bodd yn ei gweld nhw. Felly, ymunwch gyda ni yn hwyl tyfu a phlannu planhigion eich hunain. Hwyl am y tro.